Shıǵasız, úyińizdiń aldında usınday bes gazel sizdi kútip turadı. Ázizler, qattıǵa arzanı kep qaldı. Dım sapalı, biraq dım arzan. Ayırım sebepler menen qattıǵa arzan bahada satılıp ketejaq bólmesiniń, bólmesi deppen, fundamentiniń óziniń biyikligi, marhamat, podvalı bir bólme esabı. Qaysıdur mánide eki etajlı úy, tolıq tas gerbishten tikeytilgen usınday 6 sotıklı, úsh xanaǵa bólmeler salınǵan úydiń bahası 249 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Úy eki etajǵa arnalǵan. Jaqsı baha, qaytadı, kelisedi. Ázizler, usıdan laykińizdi, kommentariyańızdı ayamań, ótinish sizlerden, basqasınan ayasańız da. Tez satılmasa bolmaydı. 99 kodı menen 569 89 65 hám de 99 250 89 00 nomerlerine shıǵasız. Saw, salamat bolıńızlar.